Изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, эфир информацион рауагъд абон, студийы Биазырты Стелла. Ӕмӕ цыбыртӕй базонгӕут абоны рауагъды сӕйраг темӕтимӕ. Паддзахадон ӕмӕ социалон фонды бюджетмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын, хицауады рабадтӕй нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕг. Ног сӕйраг дохтыр Ленингоры районы абонӕй коллективӕн бавдыста Наниты Сослан. Стипендитӕ ӕмӕ кады грамотатӕ культурӕйы министр схорзӕхджын кодта нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны хуыздӕр студентты. Хицауады радон рабадты министртӕ ӕркастысты къорд ахсджиаг социалон фарстмӕ. Докладтимӕ раныхас кодтой финансты, афтӕ ма фӕллойад ӕмӕ социалон райрӕзты министртӕ. Нӕ уацхӕссӕг уӕд бынаты ӕмӕ нӕ лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кӕндзӕн ацы темӕимӕ. Хуссар Ирыстоны министрты кабинет сфидар кодта 2025 азы республикӕйы паддзахадон бюджетмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдтӕ. Ацы фарст боны фӕткмӕ рахаста хицауады сӕрдары хӕдивӕг, финансты министр Тадтаты Дзамболат. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, бавдисгӕ ивындзинӕдтӕн ис цалдӕр аххосаджы. Внесение изменений – это оперативное отражение решения сопредседателя Межправительственной комиссии по социально-экономическому сотрудничеству с Российской Федерацией, необходимостью увеличения объема ассигнований по отдельным статьям расходов бюджета и необходимостью перераспределения между направлениями расходов в рамках утвержденных бюджетных ассигнований по предложению самих главных распорядителей бюджетных средств. Изменения в доходную часть государственного бюджета предлагается увеличить в соответствии с решением, которое отражается по статье «Финансовая помощь Республики Южная Осетия по социально-экономическому развитию» за исключением мероприятий инвестиционного характера. Тадтаты Дзамболат ма банысан кодта, республикӕйы иумиаг ӕфтиӕгтӕ хъалонты ӕмӕ иннӕ ӕфтиӕгтимӕ иумӕ кӕй уыдзысты 1 миллиард 942 милуан сомы. В разрезе налоговых и неналоговых доходов предполагается увеличение налоговых поступлений на сумму 21 тысяча рублей с одновременным увеличением налоговых в соответственно, на соответствующую сумму. Общая сумма дохода, налоговых и неналоговых доходов, которые составляют наши собственные доходы, составит в текущем году 1 миллиард 942 миллиона рублей. Из них налоговые доходы миллиард 582 и неналоговые 360 миллионов. Министр ма банысан кодта, кӕй фӕфылдӕр уыдзысты паддзахадон бюджеты ӕфтиӕгтӕ дӕр. Финансовая помощь Республики Южная Осетия, оказываемая Российской Федерации, составит 7 миллиардов 490 миллионов рублей. Из них 6 миллиардов 555 миллионов составит финансовая помощь на социально-экономическое развитие и 935 миллионов рублей на осуществление бюджетных инвестиций в рамках реализации инвестиционной программы и государственной программы социально-экономического развития на 2022-2025 годы. В соответствии с предлагаемыми изменениями общая сумма доходов государственного бюджета в 2025 году в новой редакции должна составить 9 миллиардов 433 миллионов рублей, расходов 9 миллиардов 760 миллионов рублей. Абон ма хицауад ивындзинӕдтӕ бахаста республикӕйы социалон фонды 2025 азы бюджетмӕ. Ацы фарст боны фӕткмӕ рахаста фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Гаглойты Олег. С течением времени происходят изменения, колебания в численности получателей тех или иных видов социальных выплат. В связи с этим предлагается направить неиспользованный остаток лимитов бюджетных обязательств в размере 1 200 000 рублей, образовавшийся за счет экономии по статье социальной пенсии по инвалидности, на покрытие дефицита по статье социальной пенсии неработающим трудоспособным лицам, осуществляющим уход за ребенком-инвалидом до 18 лет или инвалидом с детства первой группы. Кроме того, предлагается перераспределить внутри бюджетное ассигнование по целевым статьям, что носит тоже технический характер. Хицауад ма сфидар кодта 2026 азы фыццаг ӕмбисы законопроектон архайды план. Четкъоты Регина, Коцты Зарина, Куыдзыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ленингоры рынчындонӕн ног сӕйраг дохтыр абонӕй коллективӕн бавдыста ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан. Уыимӕ иумӕ ма нысангонд ӕрцыд сӕйраг дохтыры хӕдивӕг дӕр. Уыдон ӕрдзырдтой сӕ дарддӕры фӕндтӕ ӕмӕ пълӕнтты фӕдыл. Лӕмбынӕгдӕр Тыбылты Эльвирӕ ӕрмӕджы. Ленингоры районы рынчындоны кусджыты базонгӕ кодтой сӕ ног сӕйраг дохтыр, эндокринолог Тедеты Батрадзимӕ, стӕй йӕ хӕдивӕг кардиолог Фидараты Илонӕимӕ. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан банысан кодта, дыууӕ специалистӕн дӕр кӕй ис Уӕрӕсейы куысты фӕлтӕрддзинад, ӕмӕ сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ цӕрдзысты поселокӕн йӕхи мидӕг. Тедеев Батраз Таймуразович окончил военно-медицинскую академию в Санкт-Петербурге, окончил ординатуру военно-медицинской академии по специальности эндокринология. Будет жить, находиться в городе, в поселке Ленингор, принимать пациентов и организовывать работу районной больницы. Наниты Сослан бахатыд медицинон уагдоны кусджытӕм, цӕмӕй Тедеты Батрадзӕн йӕ бынаты кӕной алывӕрсыг ӕххуыс. Рынчындоны кусджыты ма министр базонгӕ кодта сӕйраг дохтыры ног хӕдивӕг Фидараты Илонӕимӕ дӕр. Кардиологи у медицинӕйы ахӕм фӕдыздӕхӕн, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Ленингоры районы, банысан кодта министр. Илона Сломековна закончила Северо-Осетинскую государственную медицинскую академию, ординатуру в Санкт-Петербурге по специальности кардиология. Также будет проживать в поселке Ленингор, вести прием по профилю кардиология. Это как раз тот профиль, который необходим данному району в связи с тем, что 40% населения старше 60-летнего возраста. Резюметӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрмӕ сӕрмагонд телеграм-къаналы руаджы. Сӕ гӕххӕттытӕм ӕркӕсыны ӕмӕ семӕ профессионалон ӕгъдауӕй аныхас кӕныны фӕстӕ рахастой уынаффӕ, цӕмӕй куыстмӕ ист ӕрцӕуой. Ноджы ма иу ног специалист фӕзындзӕн Ленингоры рынчындоны, уый та уыдзӕн акушер-гинеколог Тедеты Ольга, кӕцы ӕввахс рӕстӕджы райдайдзӕн йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнын. Управленийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, медицинон кусӕндоны кадртӕ агурыны фӕдыл куыст дарддӕр дӕр кӕй цӕудзӕн, ӕмӕ ног специалисттӕ та ӕппынӕдзух кӕй цӕрдзысты Ленингоры поселочы. В дальнейшем работа по кадровому составу будет мной лично в контексте Ленингорской районной больницы продолжена. Вся необходимая помощь со стороны Министерства здравоохранения и меня лично, Тедееву Батразу Таймуразовичу, будет оказана, методологическая и соответствующая. Также президентом Республики Южная Осетия Аланом Эдуардовичем Гаглоевым поручено всем службам, находящимся в поселке Ленингор, содействовать работе нового главного врача. К вам я обращаюсь с той же самой просьбой оказать содействие в налаживании работы в интересах граждан, проживающих в Ленингорском районе. Тедеты Батрадзыл цӕуы 32 азы. Каст фӕцис Санкт-Петербурджы Кировы номыл ӕфсӕддон медицинон академи ӕмӕ куыста Санкт-Петербурджы ӕмӕ Мӕскуыйы алыхуызон медицинон уагдӕтты. Фидараты Илонӕ у 30-аздзыд. Каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны медицинон академи. Цалдӕр азы фӕкуыста Всеволожскы клиникон ӕхсӕнрайонон рынчындоны, Санкт-Петербурджы хӕсты ветеранты рынчындоны, стӕй Беслӕны Цӕгат Кавказы бирӕвӕрцыг медицинон центры. Ног разамонӕг ӕмӕ йӕ хӕдивӕг ӕрзылдысты рынчындоныл, федтой ӕппӕт арӕзтӕдтӕ ӕмӕ хайӕдтӕ, фембӕлдысты сӕ коллегӕтимӕ. Руководством республики поставлена задача повысить качество оказания медицинской помощи населению Ленингорского района, максимально активно взаимодействовать с гражданами Ленингорского района для сбора жалоб, предложений и чтобы все ситуации, касающиеся медицинской организации, медицинской помощи, они были решены в кратчайшие сроки. Со своей стороны, я в ближайшие дни буду проводить проверку документации медицинской организации, буду общаться с пациентами, с гражданами Ленингорского района, буду раз в месяц проводить такую практику для того, чтобы вникнуть в боли данного населения. Тедеты Батрадз фӕбӕрӕг кодта куысты фыццаг рады скъуыддзагкӕнинаг фарстытӕ. Провели обход с предыдущим руководством, с исполняющим обязанности главного врача. Больница была осмотрена, выявили ряд проблем. В основном они касаются того, что оборудование устарело, иногда не хватает реактивов и не хватает специалистов. Все проблемы они будут мною обдуманы и будут решаться планомерно в ближайшее время. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Наниты Сослан ма сарӕзта районы цӕрджытӕн химӕрайст ӕмӕ рынчындоны кусджытимӕ ауагъта кусӕгон фембӕлд. Чертхъоты Регина, Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Скъолаты ахуырадон чингуыты цухдзинад ӕрцыд скъуыддзаг. Уӕрӕсейы ӕххуысы фӕрцы скъолаты библиотекӕты фондтӕ бӕрӕг фӕхъӕзныгдӕр сты. Абоны онг дӕр ма-иу бирӕ чингуытӕ скъоладзаутӕ ӕлхӕдтой сӕхӕдӕг, фӕлӕ ныр проблемӕ иуварс ӕрцыд. Кокойты Анжела бӕстондӕрӕй. Ног чингуытӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕндзысты республикӕйы скъолаты библиотекӕты фонд Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрадты фӕстиуӕгджын ӕмгуыстады руаджы республикӕмӕ ласт ӕрцыд ахуыргӕнӕн чингуыты стыр парти. Министерство образования и науки Республики Южная Осетия. Еще раз выражаем благодарность Министерству просвещения Российской Федерации, а также Сергею Сергеевичу Кравцову за оказанную помощь, ведь сейчас наши школьники будут пользоваться высококлассными учебными материалами. Чингуытӕ сты 32 360 экземпляры. Уыцы нымӕцы гуманитарон ӕмӕ бӕлвырд зонӕдты чингуытӕ. Зӕгъӕм, уырыссаг ӕвзаг, литературӕ, уырыссаг истори, иумиаг истори ӕмӕ математикӕ. Чингуытӕ рӕстӕгмӕ вӕрд сты ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы. На данном этапе учебная литература активно распределяется по всем средним общеобразовательным организациям нашей республики, но уже передача книг состоится после завершения всех необходимых организационных мероприятий. И надеемся, что совсем скоро наши ученики будут учиться по обновленным школьным пособиям. Ацы ӕххуысы фӕрцы республикӕйы скъолаты ахуыргӕнӕн чингуыты цухдзинады проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн. Скъоладзаутӕн сӕхицӕн нал хъӕудзӕн иуӕй-иу ахуырадон ӕрмӕг ӕлхӕнын, ног чингуытӕй пайда кӕныны фадат уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Новые учебные пособия позволят нашим школьникам получать знания из новейшей проверенной учебной литературы высокого качества, необходимой для успешного освоения школьной программы. Ахуыргӕнӕн чингуытӕ рауагъта Уӕрӕсейы раззагдӕр рауагъдад «Просвещение», кӕцы уадзы ахуырадон литературӕ ӕмӕ ӕрмӕг ахуырады алы ӕмвӕзадӕн дӕр. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны нывкӕнынады фидӕн. Нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны цыппар студенты систы культурӕйы министрады стипендиты хицӕуттӕ. Уыдонӕн уыд хорз ӕнтыстытӕ азы дӕргъы. Стипендитӕ дӕттыны хъуыддаг ссис традицион ӕмӕ стыр лӕвар вӕййы студенттӕн ног азы хӕдразмӕ. Хорзӕхтӕ дӕттыны церемонийӕн нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы репортаж. Ног азы агъоммӕ культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны цыппар студентӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты министрады стипендитӕ ӕмӕ кадджын грамотатӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Радайы ныхӕстӕм гӕсгӕ студенттӕ ӕвзӕрст ӕрцыдысты нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директоры хъуыдымӕ гӕсгӕ. Уыдонӕн уыд хорз ӕнтыстытӕ азы дӕргъы. Почетная грамота Министерства культуры награждается Джиоев Руслан Александрович. Поздравляю тебя, Руслан. Успехов тебе больших. Догузова Анастасия Витальевна также награждается почетной грамотой Министерства культуры. Настя, поздравляю тебя. Вот еще одна представительница яркая нашего студенчества, Касабиева Элина. Перед Новым годом вот такое небольшое поощрение. Успехов! Спасибо. Культурӕйы министрады стипенди у ноджыдӕр иу фадат курдиатджын студенттӕн ӕххуыс кӕнынӕн, банысан кодта министр. Будущее нашей национальной культуры зависит вот от такой творческой молодежи, которая вот такой интерес проявляет к изобразительному искусству. Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны разамынд ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ куыстыл ӕнувыд кӕй сты, студенттӕн сӕ ӕппынӕдзух ӕххуысы ӕмӕ национ культурӕйы рӕзтмӕ зынгӕ хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Я знаю, с каким трепетом, с какой ответственностью эти люди относятся к своей работе. Я надеюсь, что очень много знаний они вам дают, и в будущем вы продолжите свою деятельность по этому направлению. Ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕй бирӕтӕ бацӕуынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм, уагдоны кадджын традицитӕ дарддӕр кӕнгӕ. Мы всячески всегда их поддерживаем и в получении целевых мест. Очень надеюсь, дорогие наши студенты, что вы продолжите вот те традиции, которые заложены были еще в далеком-далеком 1937 году выдающимся Махарбеком Тугановым, имя которого носит наше училище, с гордостью, с честью. Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны директор ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта Зӕгъойты Радайӕн, сӕ архайдӕн сын ӕппынӕдзух ӕмӕ алыварсыгӕй кӕй ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Ӕнӕкӕрон ӕхсызгон бон у нӕ. Нӕ училище мӕ тынг фӕнды арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъын министрад ӕмӕ сӕйрагдӕр Тарада Филипповнӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллон старт куыннӕ хатауӕд, хъармдзинад куыннӕ хатауӕд, гыццыл йӕ бынат ӕгӕр цъусгай змӕлын байдаймӕ. Абон сын ахӕм уавӕр балӕвар кодтат, схорзӕх сӕ кодтат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах сӕ равзӕрстам сӕ хуыздӕрӕй хуыздӕртӕм базмӕ, сӕ иннӕтӕ дӕр бафӕзмыной, цӕмӕй сӕ тырнындзинад фӕхуыздӕр уа. Мӕ сӕрӕнбон бирӕ канд студенттӕм нӕ, фӕлӕ ма ахуыргӕнджытӕм дӕр канд училищемӕ дӕр афтӕ ахуырмӕ хъусдард ис. Уавӕртӕ ис алыхуызон дӕр, хорз уавӕртӕ ӕмӕ ма сӕ ӕрмӕстдӕр хорз ӕнтыстытӕ цӕмӕй уа. Мадзал фӕцис зӕрдылдарӕн къамӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Лекцитӕ фӕлтӕрдджын футболист ӕмӕ тренерӕй. Раздӕры зындгонд уӕрӕсейаг футболист, ныр та ӕнтыстджын тренер Тедеты Зауыр уыд Хуссар Ирыстоны. Фембӕлд хуссарирыстойнаг тренертимӕ ӕмӕ ӕрдзырдтой футболы размӕцыдыл. Цоциты Фадимӕ ацы темӕйы фӕдыл. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд зындгонд уӕрӕсейаг футболист ӕмӕ ныр та уӕрӕсейаг футболон клуб «Агрон»-ы сӕйраг тренер Тедеты Зауыр. Уый йӕ царды снывонд кодта футболӕн. Бирӕ рӕстӕг хъазыд алыхуызон командӕты сконды, уыд ӕрдӕгхъахъхъӕнӕг. Футболисты карьерӕ куы сӕхгӕдта, уӕд ӕй снысан кодтой «Автодор»-ы сӕйраг тренерӕй. Уый 2010 азӕй 2011 азмӕ уыд Беслӕны футболон клуб «Беслӕн Файюр»-ы сӕргълӕууӕг. Ис ын стыр фӕлтӕрддзинад алыхуызон футболон клубты. Цалдӕр азы уыд футболон клуб «Алани» тренер дӕр. 2003 азы декабры мӕй нысангонд ӕрцыд «Агрон»-ы сӕйраг тренерӕй, абон онг дӕр кусы уым. Когда я в 99 году попал в состав футбольного клуба «Алания», прежде всего меня, наверное, навеяло на мысль стать тренером, это работа Валерия Георгиевича Газаева, естественно. Это тот человек, который восхищал меня в целом своей отдачей, своей способностью и его подходом к каждому футболисту. Это, скорее всего, первое, да, то, что случилось в моей жизни. И тогда еще в 99 году, будучи там я 18-19-летним пацаном, я очень интересовался тем, что он делает, и своими словами писал все то, что я видел. Поэтому я хочу, чтобы вы футбол понимали именно, скажем так, своими словами. Тедеты Зауыр радзырдта тренеры фӕлтӕрддзинады фӕдыл хуссарирыстойнаг коллегӕтӕн ӕмӕ сын бакаст лекци дӕр. Наши идеи, любые, какие бы они ни существовали, тактические, технические, что мы там для себя мыслим, как мы понимаем футбол, вы должны понимать, что ребенок особенно, возможно, что-то не готов еще реализовывать из того, что вам кажется, что он должен реализовывать. Поэтому вы, как тренеры, должны знать ровно столько, сколько хватит, чтобы научить футболистов в том или ином возрасте. Тедеты Зауыр банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр ӕхсызгонӕй ӕрцӕуы Хуссар Ирыстонмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ фыдӕлтӕ сты Эрцъойы хъӕуӕй ацӕугӕ. Во-первых, я приехал к себе домой. Для меня это очень важно. С большим теплом и трепетом я принял это предложение, потому что так сложилось в моей жизни, что мой дед Павел Резович Сидеев как раз родился и вырос в селении Ерцо. И для меня это очень было важно принять именно здесь и сейчас это предложение. Но прежде всего я хочу поделиться тем опытом, через который сам проходил, еще будучи, начиная свою тренерскую карьеру именно с детско-юношеского направления в футболе. Поэтому есть какие-то определенные знания, надеюсь, которые позволят, во всяком случае, тренерам, услышав что-то со стороны, понять, в какую сторону двигаться. А может быть, наоборот, они меня чему-то научат. Цӕмӕй тренер суай, уый тыххӕй хъуамӕ фыццаджыдӕр уарзай ӕмӕ ӕмбарай сывӕллӕтты, алкӕмӕ дӕр сӕ ссарай фӕндаг, бахахх кодта Тедеты Зауыр. Прежде всего, мы, детские тренеры, должны максимально изучить, что такое вообще педагогика. Потому что тренер как таковой, детский, он не может быть только тренером. Он должен быть прежде всего педагогом. Вот в советское время это сильно было явно заметно, да, то есть в развитии детско-юношеского футбола и тех тренеров, которые с нами работали. Они были истинные педагоги, очень хорошо понимали сущность ребенка. И уже впоследствии понять, насколько он готов воспринимать те или иные нюансы, связанные с обучением тактики, с обучением техники, и давать ему именно те задания, да, которые он точно и реально сможет реализовывать, чтобы ему всегда нравилось играть в футбол. Тедеты Зауыр ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны алы хатт дӕр уыд хорз футболисттӕ. Всегда так было, что талантливых мальчишек в Южной Осетии очень-очень много. Я даже сам не помню, будучи тренером Алании, чтобы я когда-то обходился каким-то образом без игроков из Южной Осетии. Более того, были моменты, особенно это было хорошо помню в 2015 году, когда я сюда приезжал наблюдать за тем, что здесь происходит, именно увидеть футболистов из Южной Осетии, и общаясь с тренерами, я их прям просил, что вы мне всегда должны просто рекомендовать игроков из Южной Осетии для того, чтобы они попадали в состав главной команды республики Алании. Футбол никогда не мог существовать без выдающихся, не побоюсь этого слова, футболистов, рожденных именно в Южной Осетии. И надо вспомнить и грузинский футбол, который тоже никогда не обходился без футболистов из Южной Осетии. Можно вспомнить очень много фамилий, и Гурам Цховребов, Царство Небесное, и Владимир Гуцаев, и Шота Хинчегашвили. Это все люди, которые генетически принадлежат одному народу, осетинскому народу. Футболон скъолайы директоры хӕдивӕг Бекъойты Ацӕмӕз бузныджы ныхӕстӕ загъта Тедеты Зауырӕн йӕ ахадгӕ лекциты тыххӕй. Мӕнӕн мӕм Зауыр Тедеев ӕрцыдис стыр бузныг. Семинар нын ауадздзӕнис, бакусдзыстӕм, нӕхи сӕнджы райсдзыстӕм алы тренер дӕр цыдӕртӕ. Иу ма стыр бузныг. Фӕлтӕрд тренертимӕ мастер-класстӕ ӕмӕ лекцитӕ дӕттынц егъау зонындзинӕдтӕ хуссарирыстойнаг тренертӕн сӕ дарддӕры куысты ӕвзонг спортсменты хъомыл кӕныны хъуыддаджы. Цоциты Фатимӕ, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ныр та базонгӕ ут, цавӕр боныгъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсомӕй республикӕйы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, уардзӕн къӕвда, митхӕццӕ. Къуайсайы бонӕй 1 градусы, ӕхсӕвы та 0. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы та 1. Знауыры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы 3. Ленингоры бонӕй уыдзӕн 4 градусы, ӕхсӕвы 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы та 3. Сымах кастыстут информацион рауагъды абонмӕ, студийы уыд Биазырты Стелла. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.